Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku serii filmików. Polecam dzisiaj film pod tytułem Z dystansu. Opowiada on historię mężczyzny, który spotyka w swoim życiu dziewczynę. Owa dziewczyna była, można by powiedzieć, na dnie. Mężczyzna ją przygarnia do swojego domu, daje jej dach. Ona natomiast próbuje jakby wynagrodzić mu to przygarnięcie pod dach. Film jest na tyle ciekawy, że uczy pewnej postawy. Jakiej postawy, to już zostawiam Wam. Link do tego filmu jest na mojej stronie. Zapraszam serdecznie. Film Z dystansu.